uthuke ngokweni ubizwa amagama ufanele into yokulapha phandle uthi uhambelana namadoda unothanda wena Masonthanda Tena ngikhumbuleni ngicela ba waphuma ngibona bamose no ayikho ngoba ndaphuma ebomini bakho ngiyabona ngene thatha ibheki ngihlale nje kancane khathini ndiye ndakukhumbula ke ngoba ngisenze ukubona ngikhumbuleni aqhama bawuza ngibona okay that's nice ayithanda ayisihlale phansi sithi Kona wayesoloko bring up past ngifuna sibuyelane kodwa sanojonga ngoba awufuna sibuyelane aya nditsho uba ngasibonelana bani ke bese ngicela yakhe imini esimnandi asibotshelelo even though before udibana nawe isinela bengafuni bengifuna qha bendisacinga indoda enzoyifumana ndafumana wena gamapho uthi mandiyithini ngaloo ngicela yona ayakufuna amadoda ndithini wavuma efundini ngamadoda akho mos wavuma kwalo ngixelela yona mba ufuna ngamanye amadoda ungicela kabi mos utheni uyenza ngawe ngokulena ngiyenza ngami ndithini ndithini ngayenzi nga ngixelela bafuna ngamanye amadoda masweni samngibonisa ba okay une backup plan yazi no it's fine sokuthi konto ngapha ya ukuthi kumele ngesiphande ngabanzi inkululo ngapha ya mama yakunyanzela uba utshate naye qoma benza kufuna thina nawe ayikho manje lithi ithayi funini we week on grade 9 and izoyibalekela le week on grade 9 but lo nto bengazuthatha uthando lwami bengazithatha uthando lwami kuwe lo nto benza kuthanda still funini yekela futhi sengifuna uhamba sendikwe yonke lento cela uhamba Yazi when I thought into yokuba ndizinto zi-back to normal u-Amos uphinda wenza lena into I mean yintoni into ingake ndamenza yona u-Amos why eleqeka emva kwam oko okanye wonwabela nimane nimvulela imilenze andibhana nawe jonga manje suyifaka enhlizweni lento kaMos ngehle inyani okanye ayonyani suyifaka enhlizweni inyani lento because there is no way bana uliza ngafika uthethe zonke ezane bezithetha phaya so gqibithi kanti ayonyani inyani lento ndana 1 year nomuntu umdala kulona wami umntwana wakho Amos bendiyazi ukuba bayajoleka but khaye ndicinge into yokuba ndingathi ifikele into enibana ubekho umntana ndiyazi umoshile u-Amos and amadoda enza kanje but xa ucinga uzokwazi ke ngomxelela ngalento yenzileyo xolele analo uxolo for Amos mina ngoku kudala ndisrespecta u-Amos ndimxolela repeatedly nembe ndixolela yena into ngoku aphina ndibhanqa njani nobuntu ndizawugqitha njani mna kena into ngoku kutata umntanakho igqibeleni kutata umntanakho kufuneka abe khona ebantwaneni bakho ewe wenza into wrong but indoda amadoda enza kanje wonke amadoda be right
I hope uniphathele iindaba ezimnandi ke. I wish bandiphathele zona. But ke ngikabi nazo ngoku. But ke into kanje ne. Ndifande out after 2 days endile kuwo uNosipho ba ubalekile. Nje bebalekile nje ufunile uNompilo. Nompilo. Yamazi Nompilo wena. I'm not sure like that. Iqhelekile kodwa igama eli. Oh. Okay ke. After ke efunile uNompilo ne. Kwakhona ingxoxo sezakhona uba uzotshata achathe nekhaya lethu. Uyabo? Obesezawutshata. Bebingekatshati. Yatsho man. Konto ngadibaniya kuyo yonke lento. Nosipho esanomke iveki enye apha kum. Jiki twasetshatile. Utshatisela ntoni umuntu wami? Yabona ke lo mbuzo ubuza into rongo. Umuntu oyaziyo yonke into bakwenzeka ntoni isaso okanye yonke into ngumama plus noNompilo. Sokucacile mama wakho phezukwa yonke lento. Mama wakho waziyo ngayo yonke lento. So why ungavela umcele okanye uthethe naye ayeke yonke lento? Akululwa nje ubusitsho. Akululwa nto. Ku elizwe ayosa lemathune ku elizwe ku elizwe ayosa lemathune ku elizwe ayosa lemathune. Hi Sithe. Hi. Awusemhle. Yazi wena Sithe. Basingajola mina nawe. Singafanelana. Yabo isuka phikelayo. Sesiyeke nje into enamadibanisela amadoda phakathi amadoda zizinja bra. Zizinja amadoda. Bhekele. So ngifuna ukwa lectures namhlanje. Yeke. Ku elizwe ayosa lemathune ku elizwe ayosa lemathune. Yazi Sithe, I've never been so hurt in my life ngale ndlela endiyiyo ngoku. Sithe, yabo ngoku I feel like ukufa is the only option endisalele mna. Kaze ndithi vuleka mhlaba ndingene. You know that you missed kumsebenzi lesibenzi zona. Isikolo. Madoda. Madoda. Zizinto iziqalekiso. Hey, yazi ma. Madoda zizinja Sithe. Tata, bhuti, malume kwanto nje netoto zinja. Ndiya-understanda
sebukhona ubunyano okanye abukho, but yintoni especially ngo-Amos? Uyazi uAmos wandifumana ndingeyonto wanenza umntu. You know the times ndithi ndihleli ndicinga into yokubana sivela kuAmos, thinking about all the good times. Wayedla undikhupha uAmos anzeke dates and he made sure into yokubana ndifumana yonke into endiyifunayo. Azange ndifile i-void kubenzi noAmos. Yo, hayi ebekuthanda nyani, asowisho uMandla nami bendithanda ngohlobo akuthanda ngalo. Like kubekho la moment uba ndihleli nomntu ohamba siyathandana ngoku, but yo into esiyenzayo noMandla kukulwa, ayikho enye into siyalo. I mean, i-package relationship leyo nobuntu. Uyayazi ukuba nami noAmos kubekho amaxesha apho sibhidane, but uye azame aphinde awe kakhona. Uyamazi into yokubana ebeproposile? Nyani? Yeah, you are proposer. And he seemed so serious ndixelele. Nami ndaqomba mandimxelele kuzo zonke izinto andenze zona ndivume. Kodwa jonga ngoku, ndim nondihleli apha ndithola iqhezi mntakana, ndiyinto nje engenabomi engena-future. Lo mntu ke bendipromisile into yokubana kuLoDisemba ndizawuphangela, unyaka uzayo ndiye esikolweni. Kodwa jonga ngoku iyandidisappointa kwakhona. But andifuna ugive up man, because ingathi uyakuthanda. Wenza njani? Because ngendlela embona ngayo ingathi uyakuthanda uAmos. Akho nto ingake ndenzayo nomuntu, and unyanisile uyandithanda uAmos kwaye nami ndiyamthanda, kodwa ndizuyimela le nto amane ndenza yona. Uyazi ngoku buye kuMandla wandifowunela uAmos endixelela into yokubana buhlukene noLiz, wathi mandiye phaya e-res. Ndaya nyani ke, ndafika phaya senza izinto kodwa zange zisebenze protection. Hayibo, ayo nyani, njani? Yazi, ngikhumbula ngiqala udibana naye noSipho. Intombazanana nje eyayithobekile, inothando, inoncumo oluhle. Kodwa ke so sorry for uthetha into enje kuwe. Yazi, ndandisoloko ndinemibuzo qho ukuba why lo mntana ezandithanda kangaka akhawuleze amove in kum. Yazi, ndinahlala naye, sahlala kwamnandi sonwaba, kodwa kuyo yonke loo nto kwathi ekuhambeni kwexesha wanento ezifani athanda uzenza. Nto ezo zazindenza vele zindicaphukise, zindenza umsindo nje espacini. Amanye amaxa ndimbetha futhi kakhulu. Ngikhumbula mina zanithile nambetha wacollapse for into engange-30 minutes. Kodwa kuyo yonke loo nto waye waright. Nazama umfihla ngaphakathi endlini kuba ndingafuni omakhelwane bayazi loo nto. Ndingafuni bembone mbonde ngolaa hlobo kuba ndandiyazi uba ndandizawubanjwa. Yazi, uncede uba ungakhe ngakubambisana. Khona wambethela nto? Nama ndiyazi. Ndandivele ndicaphuke. Ndibe nomsindo, ndimbethe. Sontshulo nona ucinga lakhe nje bebalekile nje ubalekiswa yiloo nto. Mhlawumbi le nto ndandimbetha, kodwa ndizocela undikhangelise umntu wam. So ke ngoku sesiphi intsimo uzosenza ngafutekele simfumane into yakho? As I said, ndiyavuma, I'm so young for uba ne-exes ezi-55, but I was just experimenting. But ke zirhama
madoda kodwa zandi yho amadoda ezizirhama zaqonda uba zizondibhanqa zabona into yokudlala apha kum kuba ziyandazi uba mna ndiyazinikela when it comes to ukuthanda umntu. Kawuthethe mhle intle laa mbudlumbudlu ibilapha. Mbudlumbudlu baningi mbudlumbudlu ngoku. Mbudlumbudlu mani laa mntana lo ndiyazi bani Zuzu Zaza la cherry kaMosi ibilapha mani. Oh uZuzu. Uzuzu lowo. Uthi ke umhle. Sisibabe like esaqala umbona like I only saw her twice. Into yoku khange ndimqabelisise wethu. But wethu umhle. Uchuba Usithe utshomi yam ithi incomitsha lika-Amos ithi intle. Ngavuliwe nakho kuThixo. Ayisuka akaThixo Amos. Suvula. Khangeke ujola no-Amos wena kona. Silele ngijola no-Amos njalo no-Amos na. Wena umnqatsho omdala ndikubona lento yakho. Ayibo Wena ujola no-Amos. Nina-Amos nisena close and ngalamini ndingena apha kuwe. Ndafika nithetha wena thula. Kona. Umnqatsho. Yabo. Uxelela kaThixo Amos. Ndingayiqoqeni for uMandla bandithande because ndifuna ndithande ngendlela endifuna ndithande ngayo andenzele yonke into endifuna bandenzele yona. Ndimkhwaze ebhotileni bandithande. Ayibona ubuntu. Akakuthandi kanti uMandla. Into yami noMandla on and off. Uyandithanda angandithandi. Uyayazi nje wena uba oko wajola. Ujona lo mfana umthande akushiye. Uphinde ujona lo naye akuthande akushiye. And wena ubina nalo lo ngoku uhlele ngento ukwenza lo kuMandla. uMandla uyandithanda mani. Yonke into andenzela yona like ndiyayithakazelela. Unalo ixesha lam, undichecka every day. So ndizibonela ifuture apha kuMandla. Yabo sibe ngufamily nje umndeni oright ofudumeleyo. I think yena nto endingandonelisa uba noMandla. Okay, ndiyakuva le. But ulibele basingamakholwa. Kwaye awukwazi uthi ulikholo bewuhamba unqonqoza kwezi phosi zalamagqirha. Sesopholile umthetho nje. Ngosikhonza yakho siyajola. Okay, ndiyakuva ke but uthini ngoma wakho? Ucinga uba uzothini xa ifana uthini ubana ukhanda amayeza apha kwakhe? Ya umama uzawubona ngoku ikamama. Ikamama into ndizayibona ngoku. Hayi andiyazi but ndinga-advise uba ungayenzi yonke le nto. Ngoba uyayazi into eyenza bayahamba njalo. Ndizawusebenza exesheni ndijikele kona lo mntu osebenzayo. Ubone ngoMandla ezekuqabela ngafuna ukuba ukujonga. Uzawuthini ke ngoku? Usungxama mani ubuntu. Soyifumana life partner yakho. Yo andiyiboni enye life partner yam ngaphandle koMandla. uMandla ndiyamthanda. Yazi nandi ndingablame kodwa kuyo yonke lento eyenzekayo apha. Like isimo sonke nje uba unosiphi kule ndawo kuyo isamazi uba uphi. Because ngokwayigxotha endlini ndandikhona. Ngokumama wayegxotha like unosiphi wengafuna uhamba weneenkani but umama ephaya ebhize ndibuza uba ndimeleni waye ndingamgxothi. So nda-end apha nam ndimgxotha. On that time I was 15 yena 6. So nje simgxothile ke ngoku umama wandicela ndimsepha utata uMagoqolo. Then ndamsa endlini yakhona ebengicenga ekhala
esithi ndingamsi. But ngina-choice. Ndamsa, safika utata uMagoqwana, then ke ngoku ndathetha nayo bese sithi seyazi yonke into. Ndabuya bweni kwam ke ngoku ndabuya ndaxela umama uba ndiyenzile into ebethe mandiyenze. Then after that ndambuza uba like umgxothile ntoni uSipho. Zakandike impendulo. Only thing ayenzayo kuma usaqala ngiqoba ngebhaba. Like nam like I think futhi bakube khona into endayenzayo ngokuya. Yonke nje le message sokucacile nawe engekho into awunoyenza kube yasho uba usemncinci ngelaa xesha. Cacile nawe awuzawuxothwa mos. But I feel like ngathi ndindilwela. Ke lamlwela ndazama enzama nokuntshonza sibancinci. But yeah, it's fine. Wena ngephi nizame bazizamayo ngoku emveni kwayo yonke loo nto leyo. Naye nazama ukuzisa ebantwini bakho umntu maziyo na okanye bekhe wambona. Only to find Lukabelo. Nguye onika ithemba nowandixelelayo ukuba usekhona kwaye usaphila. At least nokuba uselapha around. Mhlawumbi singamfumana. I understand that. Stan, I'm trying by all means, but I must say born Miss Amoyam, but I can't do all. I'm trying to almost. Stan, I can't do anything. Hello. Iza apa urgently. Siyakufuna ngoku, ndakufuna ngoku apha kwakho. Khona into eyenzekayo ngoku. Stan, awunondibulala ngokwakho. Hema ndizakubulela ngantoni? Stan, ndifuna ukufa because andiyiboni into endiyiphilelayo. Thina uzokucela mna ndibulale wena ke ngoku. Andizubulala wena. Phumela ntoni? Ndifuna ukuba ndedwa Sithe, kophume. Ufuna ushiyeka wenze ntoni apha? Ndifuna uba ndedwa Sithe, kophume. Wedwa njani? Uzowenza ntoni apha ke ngoku? Ufuna umosha, right? Kophume Sithe, andizumosha. Cela uphume torho, ndicela uphume, ndifuna uba ndedwa.